Peb yuav pais khawb pog na. Hnub no yog vas thib no thib tsim ne. Hnub no yog thib 27 na, 27 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020 na. No yog daim ntawv. No yog yawg Teev ne. No yog cov kev txwj laus neeg na. No yog pog loj na, kuj los rau lub nkas no. No yog pog Npis na.